Асқыстағы Катановтың адының музейінің тоғын жылары аймық көзігілер кемнерге күстіншелер. Че орындағы көрікжілерінің пазы ал жылырны хайына, музейдегі чылпырғын испайны пастағызна сығарғынар. Музейлігі прай чевді фонда хранилище бар. Анды картинылыр, предметтір. Ол картинылырды, предметтірді, чон күрбінші. Біз саған малғапыз. Нады периодически праймны көстігі чонға. Асқыстағыларға тізен мақтан жың немі көп. Бұл хакас чонны жүктіп шытқан ең ұлық аймақсар, ода Россияның пазы хакасияна саблық хосшылары келпарпсшалар. Сайық орнына олар пустарына тоқыстарын артысалчалар. Аның басқа аймақтағы чаячаларының хостары чылғынық болтыр. Бұңдайының музейінің чиндізінді сағым чүске чағын хост паза и барызында тұлдынған испай қайрылықша. Біз ану үрінші, што бістің ану ходитегі так шедевр пар, што ходитегі, што при пришюс шил сонын, біз бістің музейді пасқа работниктар пазоқ, бұл картинылар при выставке идзуны. Көздегі сығарылған тоқыстар арызынды, алынжа асқыс жерінділі тұрғызылған хостарына паза оларының әйлерін танықтып зырғы керек. Еді Қызылчардағы Суриковтың адының хос школызын тосқан ұстар Антон Юктешевнің Галина Сачакова, кізі омаларын паза хакастарына кейбірлік испайын чайырғы хынжың болтырлар. Сағымғы тұста олар езін қасық неместер, че көздегі сығарылған тоқыстары Григорий Серебряковтың паза Григорий Красновтың хостарының предетебі неместер. Олардың басқа Петр Чистыгашевті, Николай Мельчиковті пазы, Павел Калугиннің, Павел Баргаяковті адырғы керек. Подалған жаячылар постеріне қынып, аның кізі сезіменшіткін сілін көзшелер. Аның арда прежа ештір көздегі келгін жон, арсы асқыс жерінің ұндылық барғын полуңнарында танып олар.